Құрметті көрермен, бүгін кеш бойы махаббатты және де көктемді жырлаймыз, өздеріңіз байқап отырсыздар. Әрине, барлығы біздің аналарымыздың құрметіне. Келесі тыңдайтын әндеріңіз көктем әні деп аталады. Дүйсенхан Сыздықов жазған және де сөзі Асқар Дүйсенбінікі. Жаңа ән қабыл алыңыздар. Зарымбаева. Көп рахмет, апа. Көп рахмет сізге. Мерекеңіз бенен. Можно я объявлю следующий номер? Конечно. Спасибо. Дорогие женщины, рахмет. Пусть каждый ваш день будет наполнен любовью, счастью и преклонением. И прямо сейчас, с помощью прямого эфира телеканала «Астана», здесь можно поаплодировать, друзья, от лица всех мы...